Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asón? Beggún bála asón? Alhamdulillah, añí onorar duar bála así. Acá gorí onora beggún bála asón. Aijja ARTS or torfóttun onorar lá uggwá notun video loi házir óiyi. Lesson óilde 17. Lesson 17 or mazé onorar lá enne de ki hoité gile, uggwá front side kick buzá no hoó, front side kick ore incállah aijja onorare furafuri explanation di zaiyum. Video skip no gorí furafuri saiba buli añí acá gorí. Ar video lamba no gorí cúru gorí. Añára left left back gorí ore, foila cúruttu left left back ói, añára zeno front side kick gorí, íbar añára théng yián asé diya, théng yiánor hañra zenan asé, théngor hañra zenan asé diya, e hañra yiánore hoó de front side kick. Ikká yó noó, yián ó noó, just hañra gana. Hañra ganore fol mori zeddúr nala di mari faro, héddur mara hoó. Íbare hoó de front side kick buli hoó. Tóile añára íbare foila cúruttu low, middle, high. Tóile añára agottu left side ottu mariyum, tarfor right side ottu mariyum. Añára fotómot target goijjum de low ottu. Tóile añára cúru gorí. Tóile añára left side ottu maijjé óile right side ottu zaiyum. Tói íbar ekkán niyom de, engori maijjé, hañra yián zeddúr fare eddúr fol mori théla mari fare no zaiyum, fol morir hañra yián. Tói yián théla maijjé, óto abar ekká gori golaiyum. Tarfore aniyum de. Tóile añára íbare ki hoiyum hoité gile, walking stance, reverse, low, front side kick, low, front side kick. Low mazé maijjé de tóile ki hoiyum, óto low, front side kick. Tóile añára maijjé de reverse ot, reverse ot maranor baade añára tó front to front ore ki gora foribo? Target gora foribo. Front to front zodi target gori dite gile, añára óto low mazé front to front ki goijjum de? Target goijjum de, low mazé. Tó low mazé front to front target goille añára tó zena left side asé, left side cúru gora foribo de, foila fottóm yián loi. Low mazé gorí dite óile añára ódot ekká hañsá foribo. Duró no tákim, duró tákile añára kick íba maitté muckil ói zaibo. Hañsá gorí aiccúm, hañsá gorí ai, yiántun uddúr nelai, ódot tuli. Yiántun tuli de engori tuli, tuli mattor. Tói mara left side ottu maijjé óile right side ottu maijjé mara. Tói añára íbare nam ki hoiyum né hoité gile, walking stance, front to front, low, front side kick. Íbare ki hoiyum hoité gile, walking stance, front to front, low, front side kick, low, front side kick. Tóile yar fore añára low maranor baade middle mazé, middle mazé left side ottu marim. Middle mazé left side ottu maille añára théng yián yián marim. Middle mazé target goitte añára agottu tuli fela foribo théng ore. Théng ore tuli tarfore nela dim de. Añára íbare añçóre engori kúla maijjum. Añçóre íbare maitté illa mikká dibi illa noó. Zennántu golaiyum, yiántu tula foribo. Tóile yar fore íbare left side ottu maranor baade right side ottu marim. Tuli, aste gori marim de théla. Hañra gán loi. Dóri. Íbar nam ki nam hoiyum hoité gile, walking stance, reverse, middle, front side kick, middle, front side kick. Tóile añára íbare ela yiántu maranor baade ela front to front marim, reverse maranor baade ela ki maijjum? Front to front marim. Front to front maille añárattu théng yiánor durota, yiántu tuli left side ottu mara foribo, tóile añárattu ehón position bodolano forer, change gorano forer. No foille tóile añára ódde yián mazé tákiyum. Yián táki ore yiánor aste gori tuli kena gori ki gora foribo? Hañsá foribo. Foila accílam de reverse maijjílam de ela durottu mari faijjílam. Kintu ehón durottu mari no faijjum añára. Kena dhaka foribo. Dhaka aste gori tuli, añçuga tuli, aste gori yiántun. Ódottun, ódottun ala diya foribo. Left side ottu maranor baade ela right side ottu marim. Right side ottu marile añárattu position change gora foribo. Right side ottu mara foddoti óile ódot tuli, aste gori yiántu ódot. Kena gori gare ki gora foribo? Hait gora foribo. Íbar nam ki nam hoiyum hoité gile, walking stance, front to front, middle, front side kick. Tóile yar fore añára reverse o maijjí, front o maijjí. Middle or mazé. Toi añára bála high ma target gorim. High ma target gorí dite gele añára cínar uore tulí tiyoriya, zeddúr fari eddúr añára ki goijjum? Tuliyum. Toi mari faille ibáre añárattún illa gorí dóri no faijjum. Kéna gorí kini gorí ingori dóra foribo. Left side ottu mara foddé gele añárattú de thénganor furussob ki gora foribo, agottú tula foribo. Tuli baade, kintu tuli, tulte añára tuli beci illa tuli ma, kintu tuli beci ikká zaa foribo. Aste gorí hañra yián ikká zaa hañra zaa foribo. Eçé bála yián tu banai baade eçé uore tuli hañra banai no fari mara. Tuli beci hañra zaa foribo. Yián tu tuli beci ikkáttun, odottu tuli ene durot, yián. Yián tu dóri. Tóile bála left side ottu maronor baade right side ottu marim. Reverse or mazé. Toi ibáre ki hoiyum hoite gele, walking stance, reverse, high, front side kick. Tarfore añára front to front ore ki goijjum? Target gorim. Front to front hoile muúntu na. Muúntu kena dur muúntu tuli, er mazé kena gorí ki mikká óibo, muckil mikká óibo. Muckil mikká óile yó odottún kena tuliba, odot. Tóile yar fore left side ottu maijjé óile right side ottu marim. Ibár nam ki nam hoiyum? Walking stance, front to front, high, front side kick. Aziyar video óddur, acá gorí onora óddur ma buzít faijjon. Ar onora zodi ontu zodi hono ekkán no buzon de gile, añár Facebook page or mazé añár contact number diya asé, ontu number loiyore añár loi ki gorí fariban, contact gorí fariban. Ar zodi onorattún bála lage de gile comment goriban, like goriban, share goriban. Toi aziyar video óddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.